sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, sagutandakayo manen kadagiti compilation dagiti napalpalabas a dramatayo. Ngem sakbayna, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila dita Hong Kong, kasta metten ken ni Kabsat OFW Vlogmix WLD. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Glory Diaz dita Dubai, kasta metten ken ni Ma'am Joanne Mingming, ni Ma'am Evelyn Valdez dita Agoo, La Union, ni Sir Vic GL dita Greece. Makablaawan met ni Ma'am Michelle Del Rosario, ni Ma'am Virgie Padilla dita Turin, Italy, ni Ma'am Inday Saliblib. Makablaawan met ni Ma'am Neslin Baliga ken ni Ma'am Mary Jane Gajete dita Malaysia. Shout out met ken ni Ma'am Arceline Rosquita dita Alicia, Isabela. Kasta met ken ni Ma'am Magdalena Kawili dita Alcobar, KSA, from Tabuk, Kalinga. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg ket ulitek manen ti agyaman iti oras nga ipapaayyo para iti daytoy a programa. Intay ngaruden denggen ti compilation dagiti napalpalabas a dramatayo. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Janice, manipud probinsia ti Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda idiay Thailand. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, awagannak lattan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayonak nga agdengdengngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak ken agbalbalin metten a musicko kabayatan ti panagin-inanak. Nangruna no kasdiay nga aggapuak iti trabaho, agdengdengngegak kabayatan ti panaglutok, agingga iti pannanganko, ken sakbay ti pannaturogko. Kanayondak pay ketdin a sutilen dagiti boardmate-ko a kadaananak kano gapu iti panagdengdengngegko kadagiti drama. Ngem inton kuan, makidengdengngegdanto met laeng kaniak. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko. Padas maipapan ken ayat. Ayat a nangipaay iti ginabsuon a lulua ken nangibati iti sugat ditoy pusok. Nga uray no mano a tawenen ti napalabas ket diakto pulos malipatan. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ay, dua tawenen nga agayan-ayatta, Janice. Ngem agingga ita, ket limed pay laeng ti relasionta. Adda itaka manen, Rafi. Di met napagsaritaantan dayta a banag. Janice. Ania kadi manen ti pagkaskasnaam, ha? Ni kadi Resty? Kasano? Kasta unay ti dekketna itay kenka. Masuronak. Makadandanogak itayen. Imbag ta nalapdak ti riknak. Ania? Uy, agselselos manen toy boyfriend ko. Apay ngamin no ibagamon nga agayan-ayatta? Iti kasta, sardengandaka metten. Rafi, Agkabsat ni Resty ken ti boss ni manongko. Ammom met dayta, saan kadi? No maammuan ni Resty ti maipapan kadata, ibagana la ketdi ken ni manongko. Sigurado a pagsardengennak metten nga agadal ti kabsatko. Saan a bale, ta maysa laengen a tawen ti urayenta. Kalpasan ti graduationtayo, ibagakton ken ni Manong Arman ti maipapan kadata. Bassit laengen a panawen ti urayenta, okay? Sika ti makaammo. Ket husto ngaruden a dayta a panagmisuotmo. Ah? Agisemkan a, iti kasta, rummuar ti kinataermo. Ah? Kasta a. Agyamanak iti pannakaawat nga ipapaaymo kaniak, Rafi. Ammom met no kasano ti panagayatko kenka, Janice. Ay-ayatenka unay-unay. Sika laeng ti umuna ken maudi nga ayatko. Agyamanak, Rafi. Namnamaem a kastaak met kenka. I love you, Rafi. Sumagmamano laengen a bulan ti urayen, aggraduarkan iti kinamaestra, adingko. Wen, Manong, ket utangko kenka ti amin. No saan a gapu kenka, diak met makalpas iti panagadalko. Wen, ngem siempre, babaen met laeng dayta iti panagsalukagmo, adingko. Ay, wen gayam. Adda gayyemko idiay Thailand, ket ibagbagana nga agkasapulanda kadagiti agisuro idiay. Imbagak ti panangtulongnanto kenka. Iti kasta, makapankanto idiay, wen? Ha? Thailand, kunam, Manong? Wen. Nasaysayaat met laeng no idiaykan nga agisuro. Dakdakkel ti sueldom idiay. Ngem. Apay, dimo kayat? Ha? Ay, kua, saan met nga iti kasta, Manong. Kas nakunakon, adingko, dakdakkel ti sueldo idiay. Saanka a maikawa, ngamin Pilipino ken Pilipina met laeng dagiti agbalinto a katrabahuam idiay. Ah? Wen a, kitaento, Manong. Mabayag pay met ketdi ti graduation. Ken maysa, ag-board examakto pay. Diak pay ammo no makapasaak iti exam. Ay na, mabiiten dayta, adingko. Nasiribka met. Adayo a naut-utekka ngem iti siak. Isu a masiguradok a makapasaka iti board exam. Nagawidka gayam dita probinsiayo. Ngem dika man la immawag met wenno nag-text kaniak. Pasensiakan no diak nakapakada kenka, Rafi. Biglaan ti panagawidmi ken ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta kadi? Wen, Rafi. Isu a pasensiakan a. Okay. Ngem kaano ti panagsublim? Ditoyak pay laeng a, kabayatan ti panangurayko iti resulta ti board exam tayo. Oh, nakaun-uneg manen ti sennaaymo. Sorry kadin, dikan gumurgura kaniak, wen? I love you. Di met kunam nga ibagamon ken ni manongmo ti maipapan kadata? Nag-graduate ka. Naka-exam ka payen. Ngem agingga ita, ket dimo pay met imbaga. Agingga't kaano nga ilimedmo ti relasionta? Ikkannak koma pay iti bassit a panawen, Rafi. Dika madanagan. Ibagakto met laeng ti maipapan kadata. Saan laeng a ken ni Manong Arman, no di ket karamanen da Nanang ken Tatang. O sige, namnamaek dayta, Janice. Manong. Adda ibagam? Kua, Manong. Ti kadi maipapan kadakayo ken ni Rafi? Ha? Ammom ti maipapan kadakami, Manong? Nabayagen a. Manong. Idi pay laeng a pinalpaliiwkayo. Ammok a nasingpet ni Rafi. Isu a binaybay-ankayon. Ngamin, adda met bukodyo a panunot. Ita ta nakaadalkayon, adda kadakayo no ania ti planoyo. No kasta, okay laeng kenka ti panaggayyemmi ken ni Rafi, Manong? Ta sinoak koma met ngay a manglapped kadakayo, adingko? Pudno nga inistriktuanka idi, gapu ta ti kayatko ket makaadalka. Ngem ita ta nakaadalkan, ay, makaammoka metten a. Agyamanak ta maawatannak, Manong. Awan aniamanna, adingko. Karbengam ti agayat ken paayat. Isu a nawayakayon ken ni Rafi. Saan a parikut dayta kaniak. Rafi, agsubliakon dita siudad inton bigat. Ha? Nasayaat no kasta, Janice. Kailiwka unayen a makita. Uray siak, kailiwko metten ti boyfriend-ko. Nakarkarok pay kaniak, a. Ay, wen gayam, adda good news nga ibagak kenka. Ha? Ania dayta? Ibagakton inton agkitata. Ania? Ibagam ketdin. Inton bigaten. Okay. Sika ti makaammo, Janice. Uray siak, adda met la ibagak kenka. Ay, umawagkanto ngarud. Inton makasangpetka, ta umayak idiay dagusmo, ha? Wen, Rafi. Sige, iddepekon daytoy. Isaganak pay dagiti awitek nga agpasiudad inton bigat. Ania? Mapanka idiay Amerika, kunam, Rafi? Wen, Janice. Ngem, awan met nadakdakamatmo kaniak nga adda gayam planom nga agabroad. Kua, nabayagen daydiay nga impagna ti ulitegko. Diak ninamnama a maaprubahan. Isu nga imbes nga agisuroak ditoy, saanen a, ta ituloyko kano ti agadal idiay. Ne, apay ngay nga agsennaayka? Kunak ketdi a, no double celebration ti selebraranta ita. Ngamin, agpadata a nakapasa iti board exam. Naibagak payen ken ni Manong Arman ti maipapan kadata. Ngem saan met gayam. Apay met a saan? Kasano, ket panawannak met gayam iti mabiit. Ah? Saanka met a panawan. Umadayoak, ngem para met laeng kadata. Mapanak idiay, tapno ituloyko ti agadal. Iti kasta, makatrabahoak, ket maisaganaak ti masakbayan ti buklentanto a pamilia. Kasanon no makakitaka idiay iti napimpintas ken sexy ngem iti siak? Sigurado nga isukatnakto metten idiay. Ania? Unay ket toy girlfriend-ko na ya. Dika kadi agsasao iti kasta. Ngamin, sika laeng ti babai nga ayaten ken ipategko agingga tungpal biag. Awanen sabali pay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kitaem, nagpintas a buyaen ti lilennek ti init. Saan kadi? Wen ngarud, Rafi. Tunggal ililennek diay init, ipasimudaagna met ti baro nga agsapa a mangisangbay iti baro a namnama. Kasla adda kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam, a? Ah? Awan. Tinuladko laeng dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, wen gayam. Awatem daytoy, oh. Bassit met a box. Ania ngay ti linaon daytoy? Lukotam, a. Ha? Singsing ken kuentas? Wen, happy fifth anniversary, sweetheart. Wen nga agpayso. A 10 ti Pebrero ita. Ala, sorry. Nalipatak. Ita nga agpayso ti anniversary ta. Happy anniversary, sweetheart. Sika, ah. Kanayonmo a malipatan, ah. Ala, iyegmo ti singsing. Isuotko dita ramaymo. Ken dayta kuintas, isuotko kaniam. Maibagay kadi met la kaniak kintedmo a kuintas? Siempre, a. Maibagay la unay kenka. Adda manen a pimmintaska. Agyamanak unay, Rafi. I love you so much. Innem a bulan saan ti napalabas manipud napan idiay Amerika ni Rafi. Ngem agingga ita, ket saan sa pay met nga immaw-awag kenka? Wen ngarud, Tatang. Aw-awagak ti cellphone number na, ngem saanko a makontak. Nay, apay ngay ngata? Dayta met ngarud ti kanayonko a damagen, Tatang. Imposible met nga awan cellphone na. Wenno telepono man laeng a mabalinna a pakiawagan tapno makontaknaka. Tatang. Ay, nakarkaron nga imposible no ibagana nga awan signal idiay. Ken no man bilang kasta, di imposible nga dina met ipamuspusanen ti pannakakontakna kenka, anakko. Dayta met ngarud ti pampanunotek, Tatang. Apay, awan la am-ammom kadagiti gagayyemna? Wenno kasinsinna a mabalinmo a pagdamagan? Adda. Ngem adda met idiay siudad, Tatang. Awan met kontakko kadakuada. Ket ania ngay ti planom ita, anakko? Adda seminarmi inton umay a lawas. Gagaraekto a mapan kitaen ti kasinsinna no adda pay iti sigud a dagusna. Imbag laengen ta nadanonka ditoy dagusmo, Novi. Kunak la ketdin no awankan ditoy. Kinapudnona, maudin a bulanko ditoy. Maidestinoak ngaminen idiay Cagayan iti umay a bulan. Kasta kadi? Wen. Oh. Agmeriendata pay a, kabayatan ti panagsarsaritata. Ay, wen a. Ay, agyamanak, Novi. Wen gayam. Immayak ta agsaludsodak koma kenka maipapan ken ni Rafi. Ha? Diak met ngamin makontak ti number nga intedna kaniak. Adda kadi kontakmo kenkuana? Kua. Innem a bulanen ti napalabas manipud nagpa-Amerika. Ngem agingga ita, ket saankami pay a nakapagsarita. Ultimo text ket awan pay naawatko manipud kenkuana. Janice. Kailiwko unayen ti kasinsinmo. Pangngaasim ta tulongannak a mangkontak kenkuana. Amangan no adda am-ammom a mabalinta nga awagan idiay. Ay, pasensiakan a, Insan Rafi. Ngem insurotkon ni Janice. Dinak met ngamin sarsardengan a kulkuliten. Insan Novi. Ken maysa, maasianak unayen kenkuana, insan. Ti ammona ket addaka idiay Amerika nga agtrtrabaho. Ngem saan met, ta addaka ditoy nga agsaksakit. Kaayan-ayatmo ni Janice. Isu a rumbengna laeng a maammoanna met ti kasasaadmo. Ngem insan, kitaem ti langak. Pudi laengen ti nangbalkot kadagiti tulangko. Anianto laengen ti ibagana no makitana ti kastoy a kasasaadko? Ken maysa, awan rupak nga iparangko ken ni Janice. Ngamin, nagulbodak kenkuana. Insan, maawatannaka ni Janice. No apay an-aramidmo ti nangilimed kenkuana. Ken maysa, No talaga nga ay-ayatem, saanmo a rumbeng a saktan ti riknana. Insan. Isu nga rumbengna laeng ngarud a sanguem. Iti kasta, makapagsaritakayo iti husto. Ibagam kenkuana ti pudno, insan. O ania, nakasaganaka kadin? Rummuarakon ditoy silidmo, a. Kalpasanna, paunegek metten ni Janice. Ngem. Dika koman agkedked, insan. Patiek a maawatannaka ni Janice. Rafi. Pakawanennak no inlimedko kenka ti amin, Janice. Ngem apay, Rafi? Diak ngamin kayat a masaktanka. Nangruna no maammuam a saanakon nga agbayag ditoy a biag. Saan nga umdas a rason dayta, Rafi. Ammom kadi a mas nasaksakit ti inaramidmo a panangilimed iti kasta a kasasaadmo? Ti ammok ket addakan iti sabali a pagilian. Nalabsam ti agsarita. Arigna mapukawkon ti limbong ti panunotko gapu iti kapapanunotko kenka. No apay a dika man la umawag wenno ag-text kaniak, mapampanunotko pay ketdin nga addan sabalim. Isu a dikan nagparparikna iti las-ud ti mano a bulan. Pakawanennak koma. Nasakit met para kaniak. Ngem isu laeng ti napanunotko a pamuspusan tapno aglinnipattan. Ti ammok ket mamimpinsannakon a malipatan no awanton komunikasionta. Ngem nagbidduttak. Ngamin, nakarkaro pay gayam ti sakit nga itden ti panangilimedko kenka. Isu nga idi immawag ni Insan Novi, immanugotak nga isurotnaka ditoy ayanko. Rumbengna laeng koma nga imbagam kaniak ti maipapan iti sakitmo. Iti kasta, naaywananka kabayatan ti kaaddam ditoy ospital. Ala, husto. Saan a bale ta addakan ditoy sibayko. Ammok a dinak panawan agingga't maudi nga angesko. Makapagdennata pay iti sumagmamano a bulan. Sakbay ti panangisublik iti bulodko a biag. Ket agyamanak unay gapu ta dika nagsardeng agingga napagpudno ni Novi. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawanmo. Ay-ayatenka unay, unay, Janice. Janice, iha. Naimbag nga orasyo, ma'am. Sika met, iha. Mama, kunam latta kadi kaniakon. Mama. Agyamanak ta dika nagsardeng agingga a napagpudnom ni Novi. Kinapudnona, kayatka idin nga awagan, ngem kanayonnak a lapdan ni Rafi. Mama. Ammom, iha, kanayon ti ipapanmi idiay probinsia. Addakami laeng iti asideg ti kantin a pangpanganam tunggal lunch break-yo iti eskuelaan a pangisursuroam. Ania? Wen, iha. Isu ngamin ti kayat ni Rafi. Buybuyaennaka iti adayo agingga a makaawidka. Diak man ammo no apay nga inlimedna kenka ti sakitna a kanser. Dayta met ngarud ti diak maawatan, Mama. Nasaksakit pay ketdi nga amang ti panangilimedna kaniak. Ngem ti naammoak ti sakitna. Ay, ala, bay-amon, iha. Ti napateg ita, naammoamon. Ket makapagdennakayo pay sakbay nga ipulagna ti bulodna a biag. Mapagsisilpokon ti amin, Mama. Adu dagiti maibalbalikasna a kasla agpakpakada. Ngem diakon pinagan-ano. Ngamin, ti ammok ket pudno nga agpa-Amerika. Ken isu gayam a dina kayat nga itulodko idiay airport. Wen, iha. Idi nagpakada kenka a kunana nga agflighten, isu met ti umuna nga aldaw ti panagkemona. Kuna pay ketdi ti doktorna idi, a ket amangan no 3 laengen a bulan ti ibayagna. Ngem kunak met, ti Dios laeng ti makaikeddeng no kaano nga isublina ti bulodna a biag. Nagkarkararagak a sapay koma ta paatiddogenna pay ti biag ni Rafi. Ket mamatiak a planona amin daytoy. Nangruna ti panagkitayo manen iti anakko. No kasta, awanen ti namnama a maagasan pay ni Rafi, anakko. Awanen, Tatang. Sigun iti doktorna, amangan no dinan maabut pay ti makatawen. Ay na, kaasi met ngarud ni Rafi no kasta. Ay, unay met la ketdin ti gasgasat ti nobiom, anakko. Wen ngarud, Tatang. Ag-file-ak pay laeng iti leave-ko. Bantayak pay laeng ni Rafi idiay ospital, Tatang. Ay, wen a. Ay, kuna la ketdin no adda idiay Amerika nga agad-adal. Ngem gayam, inlimedna ti kaaddat sakitna a kanser. Ket nataningan pay gayamen ti biagna. Tatang. No imbagana koma a dagus ti maipapan iti sakitna, di saankayo koman a narigatan nga agpadpada. Ngem inlimedna met kenka. Ngem sabagay, adda met ketdi puntona iti kunana a dina kayat a masaktanka. Ania ngay ngarud ket napasamaken. Adda ditan, anakko. Tatang. Isu nga awan mabalintayo no di ti mangaklon iti kinapudno. Pagyamanantay pay ketdi ta naammoantayo ti kasdiay a kasasaadna sakbay ti ipupusayna. Janice. Rafi, adda kadi ibagam? Laglagipem koma a kanayon nga ay-ayatenka unay-unay. Sika laeng ti babai ti biagko. Sika ti umuna ken maudi nga ayatko. Ay-ayatenka met unay-unay, Rafi. Pakawanennak kadagiti nagkurkurangan ken nagbasolak kenka. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan. Ngamin, siak ti nagilimed kenka. Ket ulitek manen ti dumawat iti pammakawanmo. Wen, hustoen. Napakawankan, Rafi. Dimon piliten pay ti agsao. Iti kasta, dikan marigatan. Dika agdanag. Addaak laeng iti sibaymo. Dikanto panawen. Ikarik dayta kenka. Agyamanak. Rafi! Makalawasen ti napalabas manipud naitabon daydi Rafi. Ania ngay ti planom ita, anakko? Ituloyko ti agabroad, Tatang. Siguradoka iti dayta a pangngeddengmo? Wen, Tatang. Panagkunak ket nalaklakaak a makalipat no umadayoak. Adda kenka dayta. Basta kanayonmo a laglagipen dagiti ibilbilinmi ken ni nanangmo. Kanayonka koma nga agkararag iti Dios. Dawatem ti pannarabayna iti aniaman nga aramidem, anakko. Wen, Tatang. Ket agyamanak unay iti kanayon a panangpalagipyo kaniak. Pamrayak lattan ti agsangsangit no kasdiay a malagipko ti kinalailo daydi Rafi. Kasla kayatko a pagbabawian ti diak panangyam-ammo a dagus kenkuana kadagiti dadakkel ken kakabsatko. Kasla pagbabawiak ti panangilimedko idi iti relasionmi. No siguro ta saanmi nga inlimed ti amin, mas ad-adu pay koma dagiti lagip nga imbatina. Ad-adu pay koma ti oras a nagkaduakami. Agingga ita ket kasla diak pay laeng maawatan no apay nga inlimed ni Rafi kaniak ti sakitna a kanser. Kasla nasaksakit pay ketdi ti panangilimedna ngem iti naammoak nga addan taning ti biagna. Agtallo tawenen ti napalabas manipud pimmusay daydi Rafi, ngem agtaltalinaed latta dagiti lagipna iti puso ken kaunggak. Panagriknak ket kanayon latta ti kaaddana iti sibayko. Gapu ta kayatko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloyko ti nagabroad, isu nga addaak ita ditoy Thailand. Ket agingga ita, balasangak pay laeng. Nagkariak idi iti tanem daydi Rafi, nga isu laeng ti lalaki nga ayaten ken ipategko. Ngem numan bilang makasarakak iti lalaki a mangsukat kenkuana ditoy pusok, patiek a maawatannak. Panawento laengen ti makaibaga no ania ti agur-uray a gasat kaniak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangibasa ken nangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Janice. Kenka, pagayam Janice. Tunggal maysa kadatayo ket adda naituding a gasattayo. Awan mabalintayo no dumteng ti inkeddeng ti Dios a panangisublitayo iti bulodtayo a biag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasionyo iti daydi Rafi, ket addanto napinpintas a relasion a dumteng iti biagmo. Luktam ngarud ti pusom tapno agayat manen. Ala kastan, pagayam Janice, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga aldaw ken rabii kadakayo amin, kakabsat. Aniaman nga oras ken lugar ti ayanyo, sapay koma ta addakayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, maysa manen a surat ti intay ibasa ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Julie, manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, agpadakamin nga agtawen iti 25 idi nagkallaysakami ken ni Bert. Dagiti dadakkelmi ti nakakaammo a nagtulag para iti panagassawami. Naannayas met ti nagbalin a relasionmi kas agassawa iti las-ud ti 10 a tawen a panagdennami. Naaddaankami met iti dua nga anak. Maysa a pulis ti asawak, idinto ta maysaak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapakami, ngem inton madamdama, mayat manen. Sakbay a mapan ag-duty, itulodnak pay iti klinik a pagtrabtrabahuak. Kasta a kanayon ti nagbalin a rutinmi iti mano a tawen a panagdennami. Agingga a nag-college ti inauna nga anakmi. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Julie, ayan tay uniformko? Naplantiam kadin? Wen, nalpasen. Kitaem dita kabinet, nakahanger. Tay pagdigosko, naipapudoten? Wen, itay pay nga agburburek. Inka ibalesen iti timba, ta agpapudotak metten iti digosko, ta ni aldawen. Ni Lara ngay, nakadigosen? Nalpasen a, agsuksukaten. Ni Jimboy, napanen? Wen, itay pay a sinundo ti tricycle a service-da. Makiluganak metten kenka, ta idagasdak idiay ili. Ni Lara, ania oras ti klasena? Agbasto kadin? Ket iluganmon a, isu pay diay pamasahena. Agawaanyo ngarud ti agunay. Agsaganakayon. Agdigosak latbiit. Itay pay nga adda text a text iti cellphone ni Bert. Ay, kitaek man. Ni, awan met naka-save a nagan. Number laeng met. Hello, Sir Bert. Sadino ngay ti pagkitaanta inton madamdama? Ni, adda manen. Ngem sabali met a number. Urayenka inton lunch break-mi. Naa. Julie, ayan tay tualia nga ipapaalak kenka? Ay, wen, mabiit laeng. Umayen. I-delete-ko dagitoy a text messages. Iti kasta, dina maammuan a binasak. Ay, tualia, kunak. Unay met tay, aldawen. Wen, umayen. Nakaturturogakon. Diak met la mangabaken. Buenas. Uray siak ngarud, mare. Diak met la aghitsen. Adtoy ti tayak. Isakripisiokon toy kakaisuna a 500-ko. No diak pay la mangabak, agawidakon. Ay, parehasta, mare. Last money daytoyen. Mangamong ditan. Last money, never lost. Ay, disturbo met daytoyen ta tumanex. Ni Bert ti nag-text. Apay, ayanmo? Awan tao ditoy balay. Awan pay naluto a makan. Addaka manen dita sugalan. Ay, naglukon. Ag-alas 12 met gayamen iti rabii. Ay, replyak pay. Wen, agawidak damdama. Oh, mare, pidutemon a. Ay, wen, pidutek dayta, mare. Oops. Oh, sapaw. Sapaw pay idiay. Oops. Tong-it! Ayos! Sa wakas, mare, nag-hitskan. Wen ngarud, mare. Sige, taya-taya manen. Oh, taya, taya, taya. Julie. Oh. Adda kadi pay nabati nga uging? Diak ammo a. Adda pay siguro. Kitaem idiay likod. Inka man kitaen. Isaganam ta mangitunoak iti karne. Aglutoak iti dinardaraan. Isu ti pangaldawantayo. Inton malemton a dayta dinardaraan, nagdengdengak, nagpritoak iti bangus, sako sinagpawan iti rabong, daydiayen ti pangaldawantayo. Uy, naggimasen ngay. Ay, inton bigat ngaruden, saak agluto iti dinardaraan. Agdutiak ngamin ket inton rabii. Ania? Ket no kaaw-awidmo laeng? Ita, ag-duty ka manen? Ket wen, nakisinnukat ngamin ti kareliebok koma ita. Isu a siak pay la ti ag-duty. Isunanto met inton bigat. Kasta aya? Wen. Ala, isaganam gayam ti uniformko. Plantsaem a nalaing, a. Ihangermo, ta itugotko idiay opisina. Na, sadino kadin tay klinik ni Doktor Marsan ditoy? Awan metten. Nabalbaliwan met ngaminen. Ah, ditoy idi ket. Ni, awan metten ti klinik ditoy. Kasla met lodge dagitoy. Ay, naglokon. Ah, daydiay. Adda guard idiay a banda. Agdamagak man. Ah. Ha? Ni Bert sa met daydiay. Wen, ni Bert nga agpayso. Ngem, adda met salsallabayenna a babai. Naglokon. Na, inagkanna pay iti bibig. Dagiti awanan bain. Ha? Naglugandan iti kotse. Isu gayam ti ibagbagana nga ag-duty. Ti awanan bain a lalaki. Makaawidkanto laeng idiay balay, Bert. Makaawidkanto laeng kunak manen. Oy, Mari Julie, adda ibagak kenka, ngem dika agung-unget awan. Ha? Ania dayta, Mare? Nakita kano ni lakayko ni lakaymo. Adda kano chicks-na. Ania? Wen, ni lakayko ngamin ti guard iti papapananda a hotel. Ket napintas kano ken kaub-ubingan pay diay chicks-na. Ay na, Mare, bay-am. Uray agrennek iti ragsak iti sidong ti babaina. Ha? Ania koma ngay? Awan nasakit a bakrangko. Makaammo metten iti biagna. Ha? Dika kadi agunget, Mare? Bay-am nga aramidenna ti kaykayatna. Awan nasakit a bakrangko, kunak manen. Ay, sabalika met a, Mare. Naidumaka a talaga. No dadduma laeng, amangan no nagwalawaladan. Ay na, ania koma a gapu nga agwalawalaak? Apay, isu laeng aya ti adda karbenganna a mangloko? Ha? Saan a siak ti luklukuenna. Kabaelak met. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Mare? Julie, ayan tay sapatosko ngay? Aguray biit, ta punpunasak. Mediasko ngay? Awan met naisagana ditoy. Adtoy ti sapatosmo. Adtoy ti mediasmo. Apay, dika sumrek idiay clinic? Saanko a duty ita. Mapanakto laengen agbakuna idiay barangay hall. Ngem madamdamanton, ta aglinisak pay ditoy balay. Ayan tay perfume-ko? Apay nga awan ditoy? Ay na, usarem man met ta matam, Bert. Dayta man ni o, mulmulagatannaka. Ay, wen gayam. Mangikabilka man iti extra t-shirt ken extra brief-ko dita bag-ko. Ikkam metten iti shampoo ken sabon, ha? Wen, addan. Nangikabilakon. Inkabilkon iti luganmo. Nay, sika met, Mare. Ita man pay a dimmagaska ditoy balay? Wen, Mare, kuyogennak man. Ha? Sadino? Inta man agpalpaliwa tapno maikkat ti dudukotko. Ah? Sadino ngay ti papananta, Mare? Mapanta man met idiay ayan ti silaw-silaw a makuna. Kayatko nga i-relax ti panunotko, uray iti apagbiit laeng a kanito. Ay, wen a. Mabiit laeng ngarud ta agrubbuatak. Agkulireteak man met bassit tapno presentable. Ala, ala, agawaam ngarud a, Mare. Ay, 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 ay. Saan sa met tay narumbeng ti madamdamagko, Julie. Ah? Ania a madamdamagyo, Tatang? Adda nangidanon kaniak nga adda kano kalokuan nga ar-aramidem. Ay na, Tatang, tsismis man daytan. Ania ngay koma ti kalokuan nga ar-aramidek? Dika agar-aramid iti pakaipabainan ti pamiliatayo, a? Tatang, nalinis ti konsensiak. Awan madi nga ar-aramidek. Iparangyo kaniak ti nangidanon kadakayo, ta kasaritak iti nalapat. Dika agkamkammali, kunak manen. Ita pay a bumakbaketkan, saka agaramid iti kasta. Diay dungdungngoenyo a manugangyo ti kasaritayo, Tatang, ta isu ti nabatad nga agar-aramid iti kalokuan. Ha? No kabaelanna, ha, di kabaelak met. Apay, isu laeng aya ti adda karbenganna? Saan man a kasta ti panagrasrasonmo, kas kalasaan a di adal. Ken laglagipem a babaika. Sika ti lugi no kaskasano. Isu nga agparbengka koma, ha? Ay, apay nga agsipatka ngay? Agyamanka ta sipat laeng. Asino ti lalakim? Agpudnoka. Ket sika, asino met ti babaim? Sumungbatka pay laeng. Dimo isubli kaniak ti salsaludsodok kenka. Ha? Apay, ti kunam agsangitak? Ti kunam agparintumengak iti sangoanam nga agpakpakaasi tapno sinaam dagiti babbaim? Saan! Nita, Sige! Sige! Oh. Disuannak pay maminsan ta agsinatan! Natangsitka. Apay, asino ti itangtangsitmo, ha? Sika ti natangsit! Apay ti kunam, sika laeng ti kabaelanna ti agbabae? Ha? No kabaelam, kabaelak met. Dinak man ikasta-kasta, Bert. Saanak a mabuteng kenka! Sadino pay itan ti pagbirbirokanyo ken ni Lara? Ay, nagtalawen gapu iti panagapayo nga agasawa. Apay, diyo napanunot dagiti ubbing a maapektaran kadagiti ar-aramidenyo? Tatang. Awagan wenno teksam. Ay-aywem tapno agawiden. Adda kano iti balay ti gayyemna, Tatang. Ay, anian ti kasta nga aramidyo, Julie? Ita pay ta dadakkelen dagiti annakyo, sakay agaramid iti kasta? Diay manugangyo ti bagbagaanyo, Tatang. Ay. Isu ti akinggapuanan amin dagitoy. Kinapudnona, awan met mariknak a pammateg manipud kenkuana ket makuna laeng met nga agasawakami gapu iti papel. Gapu kadakayo a nagannakmi. Agasawakami gapu kadagiti annakmi, ngem awan met ayat iti nagbaetanmi. Ania? Dakayo met laeng ti akinkayat iti panagkallaysami. Dakayo laeng met ti akinnakem iti panagasawami. Julie. Pudno met, saan kadi? Apay, diyo aya madlaw manipud nagasawakami? Inaramidnak laeng met a katulong. Saan ket nga asawa. Isu nga awan nasakit a bakrangko, uray agbabai. Aramidenna ti kaykayatna, ta aramidek met ti kaykayatko. Nalpas ti saritaan, Tatang. Inka man sukonen diay anakmo. Adda kano iti balay ti nobiona. Ania? Nakadamagam met? Basta adda nangidanon kaniak, saanen a nasken pay a maammuan no asino. Inka ket kitaen ti anakmo. Agawaam, ta amangan no insukonan ti bataan. Awanen. Ket mapanta. Usarenta ti lugan. Itulodnak. Iti kasta, mabibiit. Saanen. Ag-tricycle kan. Amangan no mapaltogak pay ti ulo ti awanan bain a lalaki no sumurotak kenka. Ala, inkan! Ay, anakko, ania kadin dayta nga ar-aramidem, ha? OA kayo met, Mami. OA nga ibagbagam. Kitaem man, nakaad-adu ti chikinini dita tengngedmo. Chikinini laeng met. Ania, laeng kunkunam ketdin. Agpudnoka man, Lara. Adda kadin napasamak kadakayo iti daydiay a lalaki? Hay! OA kayo a talaga. Ania ngay koma ti mapasamak kadakami? Para chikinini laeng, nagadun a saoyo. Overacting kayo met. Lara, apay a kasta metten ti panagsungsungbatmo kaniak? Dinak metten ammo a respetuen nga inam. No kayatyo ti marespeto, di agparespetokayo. Ania ngay? Insukomon ti bataan? Ania koma ngay? Apay nga apektadokayo no kasta man bilang? Annay ko. Apay nga agsipatkayo ngay? Dinak sungbasungbatan a kasta, sika, Lara. Nay. Sige! Idanonyo! Saan laeng a layat-layat ti ikastayo! Idanonyo! Natangsitka na. Huston, Bert! Dimo palaluan ti anakmo. Pangngaasim. Nagpadaanyo nga agina. Gatelkayo ketdi a, salbagkayo! Kasta met kenka, Daddy. Apay, asino ti pagtangtangsitmo, ha? Lara, huston, dikan sumungbat pay. Pangngaasim, anakko. Ala, umunegkan iti siled. No agsaokayo, kaslakay la kalinisan. Ngem kinapudnona, rinuker met ti kaungganyo. Aggaokan, Julie, ta mangantayon. Wen. Ania kukuayo ngay? Manganen a. Apay a dikay nagarmusar sakbay a sumrekkayo iti pagadalan? Diak mabisin. Manganakton idiay kantin. Mami, tay kuartak ngay? Awan kuartak. Ni Dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalaak ngay. Ket no inikkanka met idi kalman, innalam pay ti 3,000 idiay walletko. Ikkamon a ni Lara. 3,000 a sasawem met. Ket no 2,000 laeng ti innalak. Oh, met la gayam. Di adda kuartam. Ikkamon ni Lara. Ania ngay? Maladawakon iti klasek. Kuartakon a, Mami. Ala, ikkamon. Lara, apok. Daytoy ket palagip laeng kenka, wen? Lolo. No ania koma dagiti makitkitam a saan a nasayaat kadagiti dadakkelmo, dimo koma ar-aramiden. Ngem ketdi, agaramidka iti nasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamiliatayo. Awan met madi nga ar-aramidek, Lolo. Da Mami ken Daddy ti bagbagaanyo iti kasta. Isu ngarud nga ibagbagak kenka, apok. Saan koma natangken ti ulom. Saan a nasayaat ti agrebelde. Ngamin, sika ti agtinnag a nakakaasi, apok. Di adal nga agpayso dagiti dadakkelko. Ngem saan met a maibagay kadakuada. Ngamin, nagalas met ti ugalida. Saanda a pagwadan a nagannak. Isu ngarud a kunak a dimo tultuladen. Agsingsingpetka ketdi. Igaedmo ti agadal, apok. Iti kasta, addanto met maipannakkelmo inton makiasawakan. Lolo. Balasangkan, apok. Addakan iti husto a tawen. Isu nga agparbengka koma. Saan a solusion iti parikut ti panagaramid iti maysa pay a parikut. Dayta ti imulam dita panunotmo. Nay, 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 nay. Ay, Julie, aggurigorkan sa met. Ah? Pagkunaanyo met, Tatang. Ket no Sabado ita. Awan met ni Bert ta naka-duty. Ita man pay a dika rummuar. Addaka met ditoy nga agkarkaraid. Isu a nakunak nga aggurigorkan sa. Ah? Ni Tatang met. Saan man. No kanayon met ita nga agregreg dagiti bulbulong ti mangga. Karaidak ta sakonto puoran. Iti kasta, nalinis a kitaen toy paraangan. Ah. Ay, imbag man ta saanka manen a napan nakisugal. Wenno, awanen ti isugalmo? Ah? Ay, kua. Saan, Tatang. Adu pay ngamin ti aramidek. Aglabaak pay inton madamdama. Adu ti naurnong a murengmi. Kasta, ah. Agtalinedka laeng ditoy balayyo no awan trabahom. Saan ket nga idiay ketdin sugalan wenno pagiinuman ti pappapanam. Kasla saanka a di adal a tao. Ken pimmabbabaianka pay met ngarud, anakko. Tatang. Sika ti agrabiado no bilang laeng. Sika ti saritaen dagiti tattao. Sika ti babai. Isu a rumbengna laeng nga agparbengka. Uray agbabbabai ti asawam, saan a rumbeng nga agibaleska. A ti kayatko a sawen ket aglalakika met. Ti aramidem ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnosenyo no aniaman ti diyo nagkinnaawatan. Saan a kasta nga agpinnatangkenkay ketdin. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilia. Miss F, nadlawmo met siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetanmi ken ni Bert. Kasla babaonen ti pamay-anna kaniak. No agapakami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kuan, mayatkami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry wenno pasensia. Ti ammo dagiti tattao ket nasayaatkami, ngamin isu ti makitkitada. Ngem kinapudnona, awan urnos iti uneg ti pamiliami. Banag nga ap-apalak kadagiti kukumarek. Nalailoda, naragsak ti pamiliada. Agingga ita ket kasdiay pay laeng ti situasionmi nga agassawa. Dandanin aggraduar iti kolehio ti inauna nga anakmi, ket adda metten iti umuna a tukad ti kolehio ti inaudi. Pasensiaka la koman iti kinagulo toy suratko, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangyurnos para iti pannakaidramana. Toy pagayammo, Julie. Kenka, pagayam Julie. Naidumduma met nga agpayso daytoy pakasaritaan ti biagmo, pagayamko. Adda dagiti assawa nga aglallalaki ket kasta unay ti unget dagiti assawada. Agwalawalada, agsangit-sangitda. Tumukmo sadi langit ti gurada ket maaramidda payen ti agilunlunod. Ngem sika ket saan. Nakarelakska laeng. Kasla awan aniamanna ti panagbabai ni lakaymo. Imbes nga apaem ti asawam, saan ta binaybay-am. Ket nagaramidka met iti wagas tapno ipakitam a kabaelam met nga aramiden ti ar-aramidenna. Banag a biddut. Ngamin, dagiti annakyo ti nagsagrap kadagiti madi nga aramidyo. Ken maysa, talaga a sika ti lugi, ngamin, babaika. Saan a pakaidayawan ti panaglalaki wenno panagbabai ti maysa a tao. Dakkel a basol iti Dios dayta ken iti sinapataanyo a karingkari idi nagkallaysakayo. Panagkunak ket kurangkayo laeng siguro iti komunikasion. Naruamkayo ngaminen iti kasta a situasionyo, isu a kasta metten a kanayon. Maala met dayta iti nasayaat a pannakisarita. Agsaritakayo ket agparinyokayo kadagiti vowsyo. Lagipenyo dagiti sapata ken karingkariyo idi nagkallaysakayo. Iti kasta, maisubli ti sigud ti kinaragsak ti panagdennayo nga agassawa. Ala kastan, pagayam Julie, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Kas iti sigud, makablaawankayo manen amin nga awan ti malabsan. Ket diakto mauma nga agyaman gapu iti inkay panangtartarabay ditoy programatayo. Pagyamanak unay ti oras nga it-itedyo tapno agdengngeg kadagiti drama nga iyap-uploadtayo. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket naggapu ken ni pagayamtayo a Ruby, manipud probinsia ti Benguet. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, daydi lolo ken lolak idi ti naessem nga agdengngeg kadagiti drama iti radio. Nangruna no kasdiay a mapankami iti uma wenno garden. Isu nga inyub-ubingko met ti nagdengdengngeg kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay, ngamin addan ita ditoy YouTube dagiti paboritok idi a drama. Kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Ruby. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko iti biag. Siak ti inauna kadakami a tallo nga agkakabsat. Idi nagassawa da nanang ken tatang, nagawidda kano iti lugarda idiay La Union. Ngem gapu ta nasapa met nga insubli ti amami ti bulodna a biag, nagsublikami ngarud ditoy Benguet. Nagdesision ti inami a mapan agtrabaho iti ballasiw taaw tapno adda busbusenmi kabayatan ti panagadalmi. Ngem diakon pinalpas ti panagadalko gapu ta simmadutak nga ageskuela ket kinaykayatkon ti nagtrabaho. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Kaaw-awidta laeng, beshi. Ngem, nakapelleska manen iti kasta unay? Papanam? Opening ti acoustic bar ti ikitko ita. Inawagannak a mapan agkanta. Isu pay diay itedna a tangdanko iti 3 nga oras a panagkantak. Ay, unaykan. Kalkalpas la ti trabahota idiay mall. Apay, dika pay nabannog? Nakainanaak itayen, best. Sayang met daydiay no palusposak. Isu pay a no adda mangted iti tip. Ay na, no labsem ti agsarita. Kasla met lima ti anakmo napakpakanem iti kasta a kinagagetmo. Ay na, kinapudnona, beshi. Kayatko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusek a mangipasiar kada lolo ken lola ditoy Baguio. Kayatko ida a pakanen iti nginginaen a restaurant. Ay, wow! Go, beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wen a. Sige, panawankan ditoy. Uray dimon i-double-nak ti ridaw. Iti kasta, saanka a madisturbo inton sumangpetak. Ray! Apo! Ray! Apay kadi, Lola? Umayka man biit ditoy, apok. Adda ibagak. Ania daydiay, Lola? I-text mo man ni manangmo. Damagem no kaano ti awidna. Awan met ngamin ti load ko, Lola. Aw, adtoy, apok. Umanay kadin ti 15 pesos a pag-load mo. Ay, wen, Lola, adu daytan a. Diay naka-unli load ti i-load ko. Tapno adda pay pangtawagna ken pang-text. Ay, ania ngay ti i-text ko ken ni Manang Ruby? Damagem man no kaano ti panagawidna. Ibagam ta gumatang iti kape. Naibus ngaminen ti ginatangna idi naudi a nagawid. Ibagam ta diay barako ti alaenna, wen. Wen, Lola, isu ti i-text ko ken ni Manang. Sige, apok. Ibagam, ta no adda nawadwad a kuartana, uray mangalanto met laengen iti biskuit, wenno uray komporme a klase ti tinapay. Kaano ngay kano ti awid ni Ruby? Saan kano pay a makaawid, lakay. Adda kano ngamin pagnatibusna, ket ni Ruby laeng ti talkenna idiay mall a pagub-obraanna. Kasta aya? Wen. Masayanganak iti panagadal ni Ruby. Kinaykayatnan ti nagtrabaho ngem ti agiskuela. Ay, wen ngarud, lakay. Ngem ania ngay ngarud? Isu met siguro a ti naituding agasat diay apoko ta. Wen a, isu met ti pinilina. Isu ti kinayatna. Isu ngarud ti makuna a gasatna. Gasatna ti saan a makaeskuela ta kinaykayatna metten ti agtrabaho. Makatultulong met ketdi a kadagiti masapsapul ditoy balay, ken mangmangted met iti allowance dagiti addina. Sabagay met ketdi a. Ngem ay, masayanganak a talaga. No nageskuela koma, maysa koma itan a maestra wenno nurse. Saan ket a kahira laeng iti maysa a mall idiay Baguio. Hello, Manang. Kaanoka kano nga agawid? Ur-urayendaka da Lola ken Lolo. Kayatko unay ti agawid, adingko, ngem adda met trabahok. Ibagam kadakuada ta agawidakto inton makaalaak iti bakasionko, wen? Kasano ngay ti ipagpagatang ni Lola? Ipaw-itkonton iti biahe nga agawid dita inton bigat. Inagankonton kenka, ta sikanton ti mapan mangsabat. Sige ngarud, Manang. Mangipaw-itakto met laengen ti allowance-yo ken ni Raisa. Kasta metten da Lolo ken Lola. Isu pay nga igatangda iti dadduma pay a kasapulan dita balay no agudongda idiay ili. Sige ngarud, Manang. Ket agyamanak unay a. Agan-annadka ngarud dita. Sapay koma ta makaalaka a dagus iti bakasionmo tapno makaawidka met. Ur-urayendaka ngamin a talaga da Lola ken Lolo. Sangkadamagdaka. Wen, agpakadaak iti boss-ko inton agsubli, adingko. Ay na, agawid kano ni Ruby inton bigat, lakay? Kasta aya. Ay, ket nasayaat no kasta, baket. Umaynata kano sukonen. Sukonen? Apay kano? Ipasiarnata kano idiay Baguio. Imbag no manusanna ti mangkibkibin iti baket ken lakay. Ket, apay, agpakibinka ngamin aya? Ket no napigsata pay met a magna, kabaelanta pay ti mapan agpasiar, lakay. Ay, sabagay, a. Nabayag met a panawen idi naudi a nagpasiarak idiay Baguio. Ay, imbag ta nalagip diay apota ti panangikuyogna kadata idiay siudad. Isu kano ti regalona kenka iti umadanin a panagkasangaymo, lakay. Ay, wen. Inton umay a lawasen ti kasangayko. Ay, isaganam ngarud ti usarek a badok ken jacketko, ta nalamen idiay Baguio. Wen, isaganak inton madamdama, lakay. Ay, imbag laengen ta nanakem ni Ruby nga apokota. Wen a, uray saan a nakaadal, adda met permanente a trabahona. Nanakem nga ubing, ammona ti tumulong kadagiti masapsapul ditoy balay. Ay, unayen ti kastoy a napasamakmo, lakay. Apay nga imbatinakami metten? Lolo, apay a dimo metten inuray ti panagawidko? Ruby, apok. Lola. Kinapudnona, apok. Nalaus ti ragsakna idi kalman. Idi imbagam nga agawidka ita nga aldaw, kunana, masapa a maturog. Iti kasta, masapa met nga agriing ket makaparte iti native a manok. Nga isunto ti pangaldawantayo inton sumangpetka. Ngem unayen ta kastoy metten ti napasamak. Saan met gayamen nga agang-anges idi riringek itay agsapa. Sorry, Lolo. Sorry a talaga. Sorry no itaak laeng a nakaawid. Sorry no didak nauray a nagawid idi sibibiagkayo pay. Ruby, apok. Nagdagsen ti barukongko, Lola. Agbabawiak man, ngem naladawen ti amin. Sapay koma ta maawatannak ni Lolo no apay a diak nagaw-awid kadagiti napalpalabas nga aldaw. Patiek a maawatannaka, Ruby, apok. Ngem uray no kasta, Agkiddawka latta iti pammakawan kenkuana. Iti kasta, malag-anan met ti riknam. Kaano ngay ti panagsubliyo idiay Hong Kong, Mami? Saanakon nga agsubli idiay abroad. No kasta, ag-for good kayon, Mami? Wen a, baketen ni Lolayo, isu a masapul nga adda mangasikaso kenkuana ditoy balay. Saanka met a namnamaen ta adda met ngarud trabahom. Mami. No koma ta nageskuelaka, di professionalka met koma itan. Matulongannak koma met a mangpaadal kadagiti dua pay nga addim. Pasensiakayon, Mami. Ngem talaga ngamin a diak mayulo idi ti agadal. Sayang laeng ti kuarta a busbusak no diak met laeng makagraduar. Saan a bale, ta uray diak nakaadal, makatulongak met latta iti pang-allowance da Rey ken Raisa. Sabagay a. Ket ania ngay, anusandakami ngarud a tulongan, anakko. Nangruna ita, ta saanakon nga agsubli idiay abroad. Wen, Mami, awan rumbeng a pagdanaganyo. Saanak met ket a naimut. Basta la ketdi adda anak, mangtedak, Mami. Hello. Sadino ngay ti pangdagasanmi kenka, anakko? Ay, pasensiakayon, Mami. Ngem saanak a makaumay iti reuniontayo. Ania? Apay ngay? Kunak man no kunam nga umayka. Namnamaen ni Lolam ti isusurotmo kadakami. Dakkel a reunion daydiay iti side ni Lolam. Nasken nga umayka. Iti kasta, maam-ammom met dagiti kakabagiantayo. Kayatko unay ti sumurot, Mami. Ngem dinak met pinalubosan ti bossko. Holiday ngamin ita, ket adu ti tao ditoy mall. Kasapulanna ti adu a tao nga agbantay ditoy puesto. Kasta aya? Wen, Mami. Saan a bale, mangtedak iti usarenyo a mapan iti reunion, ken mangtedak metten iti itedyo a contributiontayo. Ay, ket sika ngarud, anakko. Pagyamananmi unay no adda itedmo a busbusenmi a mapan makireunion. Apay, dika agawid ita, manang? Saan. Sika pay laeng ti agawid. Kas makitam met, busy-ak a mangyur-urnos kadagiti stockko a badbado. Ag-overtime-ak pay para iti panag-inventory. Dika ngarud umay iti kasar da Manang Joan inton bigat? Ay, no bigat kadin daydiay? Ket wen, manang. Ay, sayang a. Lugiak manen ngaruden a no kasta. Siakto man laengen ti awan idiay. Workaholic-kanto met ngamin, manang. Kita man, bumakbaketkan a balasang. Ha? Ha? Kasta gayam a? Kayatmon sa met nga awan allowance-mo iti makadomingo, a? Angawko laeng daydiay, manang. Sika met. Ngem adda kenka a no seriosoem. Ay na, nakaaduka man a kunakon, Rey. Adtoy ti kuartam. Allowance-mo dayta iti makalawas, a? Daytoy met ti itedmo ken ni Raisa. Ibagamto met kenkuana a gumatang iti regalo. Isunton ti itedyo ken ni Joan inton bigat. Agpalengkekayonto metten. Gumatangkayo kadagiti masapsapul idiay balay. Igatanganyo ni Lola iti kapena, ken iyalaanyo iti prutas, wen? Wen, manang. Hello, manang. Birthday ni Lola inton Domingo. Ket kidkiddawenna ti panagawidmo. Wen ngarud, nalagipko ti birthday-na idi nakitak ti kalendaryo. Isuna laeng ta Domingo met daydiay. Sigurado nga adu ti customer-mi iti daydiay nga aldaw. No kasta, dika manen agawid? Saan a talaga. Uray agpakadaak, sigurado a dinakto met laeng palubosan ti boss-ko. Umawagakto lattan inton Domingo. Namnamaen ni Lola ti panagawidmo, manang. Saan a bale, ta mangtedakto iti igatangyo iti pansit ken pancake-na. Ibagamto dayta kenkuana, ading. Sika ti makaammo, manang. Wen, umawagakto laengen iti agsapa, sakbay a mapanak agtrabaho. Ay, bes, itayka pay a makumikom dita. Dimo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan met, bes. Iche-check-ko laeng ti listaan no asino ti kangatoan iti sales ita a bulan. Ay, asino ngay? Asino pay koma? Di sika? We, di nga. Yung totoo, bes. Wen, kunak la ngaruden. Ay, wow! Congrats myself a ngarud. Ket, saan ang dinner natin later? Agasem! Dayta ket ti kaykayatko kenka, bes. Of course, eh. I-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, ag-wine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, beshi. Go ako diyan. Okay. Agsubliak pay iti puestok, ah. Amangan no adda manen gumatang kadagiti lakok. Isu pay a mainayon iti points ko. Apay, agan-anoka? Nalidayka met. Wen, bes. Natay kano ti maysa nga ulitegko. First cousin da Mami. Ay, ala. Ay, condolence a, bes. Kayatko ti agawid. Ngem saan met nga agrep-reply ni boss. Aw-awagak pay, ngem dina met sungbatan. Ay na, amangan no makumikom. Urayem, patiek nga agreply met laeng daydiay. Ay, nakabisadokon ni bossing. No i-text ko maipapan kadagiti stock ken collection ditoy puesto, agreply a dagus. Umawag pay a. Ngem no panagpapakada, awanen, dinan masango ti agreply. Ay na, talaga kasta dagiti business-minded, bes. Business ti adda iti panunotda. No maipapan kadagiti concerns ti empleadoda, ay, was na sila pakialam. Wen ngarud, bes. Ngem ania ngay? Talaga kasta. Ken mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No koma ta nageskuelatayo, nalabit a mangopisinatay met ita. Ngem saan met. Isu nga agan-anosta lattan a. Masakit ni Lola, manang. Sika ti sangkadagullitna. Agawidka koma. Ania? Apay, agan-ano ni Lola? Ania ti sakitna? Gapu siguro iti kinabaketnan a. Isu a kasdiay, adun ti marikriknana. Ket ipantayon a iti ospital. Isu ngarud a pagaw-awidendaka, manang. Ta pagtutungtongantay kano no ania ti rumbeng nga aramidentayo. Ngamin, no ipantay iti ospital, parikut manen no asino ti agbantay kenkuana. Sige, ta agandertaymak iti trabahok. Iti kasta, makaabutak pay iti biahe nga agawid dita. Agawidak nga agawid, adingko. Sige, manang, urayendakan. Oh, kumusta ngay ni grandmother yo, bes? Daydiay, adda iti ospital. Madama a tamtamengen dagiti doktor. Nagan-ano ngamin? Insardengna kano ti naginum iti maintenance-na. Isu a daydiay, ngimmato ti blood pressure-na. Dandani naatake, bes. Ay, hala. Apay ngay ta insardengna? Naibus kano ti agasna. Dina met imbagbaga a naibus gayamen. Saan met kanon a nalagip ni Mami a dinamag. Ay, unayen. Saan a bali a, no saan met a delikado ti kasasaadna ita, bes. Okay kano metten ti blood pressure-na. Amangan no iyawidda met laeng ita, wenno inton bigat. Ay, nasayaat no kasta. Ay, asino ngay ti kaduana ita idiay ospital? Ni Mami, ken dagiti dua a kabsatko. Ah, mala, dikan agdanag, bes. Ti napateg ita, ket naispalen iti peggad ni Lola. Ray, apok. Apay, Lola? Awagam man ni manangmo a Ruben. Ipalagipmo kenkuana nga inton umay a lawasen ti anniversary daydi lolom. Iti kasta, sapsapaenna ti agpakada iti boss-na ket makaawid. Ay, wen. Nagbiit ti aldaw. Makatawen gayamen manipud pimmusay ni Lolo. Ay, wen ngarud, apo. Agpartikay kadi iti baboy, Lola? Ket wen a, malaksid iti panaglualotayo, aramidentayo latta ti nainsigudan a kaugaliantayo a manglagip kadagiti minataytayo. Ay, kasdiay. Adda la ngaruden lualo? Adda pay maparti? Wen, apok. Isu nga ibagam ken ni manangmo, wen, ipalagipmo. Amangan no nalipatanna. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga a nakasaganan dagiti groceries nga iyawidmo, ah, para iti kasangay ni Mother Dear. Wen, bes, pasalubongko met ken ni Lola dagiti dadduma. Ay na, excitedak ngaruden nga agawid. Ammom, kasla ita laeng a makitak ti kinaragsakmo. Ah? Isu aya, bes? Oo. Simarantaka kayat. Siempre met, ah. Sikan a ti pinalubosan ti boss nga agbakasyon iti tallo nga aldaw. Sa ket kasangay pay ni Mommy. Wen a. Ay na, uray siak met a no bilang. Diak mailadawan ti ragsak a mariknak no kasta. Nangruna ket get together ti pamilia. Ay na, sayang. No koma mabalin ta sumurotak met iti panagawidmo, ta mapasiarko met diay lugaryo. Wen ngarud, bes, saan met ngamin a mabalin nga agabsent ta dua. Ngem saan a bale, patiek nga addanto met laeng gundaway a makapasiarka idiay lugarmi. Lola! Manang, manipud nagsakit ni Lola, sika ti sangkadagullitna. Lola! No kasdiay nga adda agkasar, ag-birthday, reunion, ken adda matay a kabagiantayo, tunggal adda okasion, ket sika ti sangkadamagna. Kanayon a damagenna no agawidka kano. Nagsakit. Nagdagsen ti barukongko. Manang. Apay a dimo inuray ti panagawidko, Lola? Apay? Napigsa pay idi kalman. Nagisem pay idi kunak nga agawidka. Pagammuam, ket basta met latta nakusbo iti nagtugawanna iti igid ti kamana. Idi bangonenmi, saan metten nga agang-anges. Unay metten ti kastoy. Apay a dinak nauray? Apay, Lola? Manang. Pakawanennak, Lola. Pakawanennak no ita laeng a nakaawidak. Nakaalaak nga agpayso iti bakasionko. Ngem bangkayka metten a sinangpetak. Oh, kumustakan, bes? Agsublika kadin iti trabahom? Pampanunotek ngarud no agsubliak pay wenno agbirokak laengen iti sabali a pagtrabahoak. Ania't kayatmo a sawen? Ay, diak ammo, bes. Agingga ita, ket mariribukanak pay laeng. Iti ania? Ay, diak ammo. Basta diak ammo, bes. Ay, hala daytoy. Diak ngarud ammo no ayan ti parikut ita. Ti ngata trabahok, wenno siak a mismo. Ha? Kaslaak makonkonsensia. Nangruna no ti tungtongan ket maipapan iti pamilia. Ania met dagita nga ibagbagam, bes? Saanka a maaw-awatan. Tunggal adda ngamin okasion idiay balay ket awanak. Kayatko unay ti ag-awid, ngem dinak met ngarud palubosan ti boss tayo. Ita laeng a maamirisko ti amin. Uray dina kayat nga ag-absenak no talaga a kayatko. Awan met ket ti maaramidanna. Wen a, husto ka, bes. Ken maysa, saan met a bulakbol ti papanam no bilang. Ag-absentka para iti pamiliam. Wen ngarud, bes. No ngamin agpakadaak ket saanen nga ag-reply. Ti ammok, dina kayat nga ag-absenak. Isu a panagkunak ket adda met laeng nagkurangak. Inun-unak ti trabahok ngem ti pamiliak. Banag a pagbabbabawiak unay. Ay, workaholic ka ngamin, bes. Pudno a maik-ikkam ti pamiliam iti kuarta. Maitedmo ti kasapulanda. Ngem duma latta met a no addaka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensia, ganern. Pudno unay dayta, bes. Ngem, saan pay a naladaw ti amin. Mabalin pay a sulnitam dagiti nagkurangam iti pamiliam. Uray awanen da lolo ken lolam. Adda met pay ni mother mo ken dagiti siblings mo. Bingayem a ti orasmo, bes. Saan a puro trabaho. Ta ni, ditay ammo no kaano ti panangipulangtayo iti bulodtayo a biag. Isu a habang andito pa tayo sa earth, ay ket enjoyin natin a, ganern. Wen, bes. Ket agyamanak kadagita nga advice mo. Manipud ita, ikkakon iti oras ti pamiliak tapno awanto ti pagbabbabawiak. Dua tawen metten ti napalabas manipud natay daydi lolami. Ket ita, tunggal adda okasion idiay balay, kanayonen ti panagawidko. Awan ti okasion a palpalabsek. Kanayonkon nga un-unaen ti pamiliak sakbay ti trabahok. Inistoriak daytoy ngamin adu dagiti pagbabbabawiak ket kayatko nga ibinglay kadagiti padak a dumdumngeg. Adu ti panawen a sinayangko gapu iti ayatko a makaurnong para iti masakbayan. Naamirisko nga awan serbi ti adu a kuarta no awan met orasmo iti pamilia. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket sapay koma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti anusmo a nangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Ruby. Kenka, pagayam Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kuarta no awan met oras iti pamilia. Adu nga agpayso ti kuarta, maited amin a kasapulanda, ngem saan nga umdas dayta ngamin ti pinakaimportante ket ti presensia. No maminsan, masulisogtayo ngamin iti sileng ti pirak. Kayattayo nga umadu nga umadu, ngem ditay metten mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Adu dagiti mamistayo, adu dagiti mapukawtayo, banag a pagbabbabawiyantayonto iti maudi nga aldaw. Patiek a nakaibati iti adal toy pakasaritaam, pagayamko. Ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Namnamaenmi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad sadino man a lugar ti ayanyo. Ti pakasaritaan nga inta ikkan biag ita ket manipud ken ni pagayamtayo nga Romel a taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, awagannak lattan iti nagan a Romel. Maysaak met kadagiti mangsubsubaybay kadagiti iyap-uploadmo a drama. Ket nangngegko amin dagiti pakasaritaan nga ipatpatulod dagiti padak a dumdumngeg. Naawisak met a mangipatulod iti kapadasak. Padas nga agingga ita ket pagbabbabawiak pay laeng a no mabalin ket isublik koma dagiti pasamak tapno masulnitak dagiti nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat. Ngem dagita manen manokmo ti ap-aprosam, Romel. Kaduana, dika natagari, baket. Ngamin, dakkel a kuarta daytoy no mangabak. Ket no maabak ngay? Adda itaka manen. Kumontraka man a kunakon. Ay na, awanmon, Romel. Talaga nga awan aasensuan ti biagmo no kastam la a kanayonen. Asus, bigbigat. Ngem mangsersermon manen ti ar-aramidem, Mary. Masuronka, ngamin, pudno ti bagbagak. Ngata ituloyna pay la ti agsao. Husto na! Romel, duan ti annakta. Ngem agingga ita, awan pay pulos nagbaliwam. Sardengannak man, day. Kayatmon sa manen nga agapata. Dimo dadaelen ti aldawko, ha? Oops, oops! Sige pay! Sige! Maysa pay! Oops! Yan! Tira! Oops! Ayos, ayos! Woohoo! Uy, champion! Adda manen pagsiat no kastoy laeng. Nangabak ti manokko! Woohoo! O sige, aginumkay laeng nga aginum, kakadua. Adu pay ti arak. Gumatangtayo pay no maibus. Adda pay pulutan. Igaw-atyo laeng, kakadua. Uy, nagdanasen ti biag, Romel. No kastoy koma a kanayon, layos ti arak. Ket wen a. Basta kanayon a mangabak ti manokko, namnamaenyo a kanayon ti panaginumtayo. Ayos! Amangan no kayatmo pay ti mapan iti kunkunada a secret place, pare! Ha? Secret place, kunam? Wen, pare! Ay, mayat ti uminum idiay! Nagadu ti chicks! Wow! Kasla mayat dayta! Wey! No mayat kadi, mapantayo! Ay, kaduana, ibusentay laeng dagiti nagatang nga arak ditoy. Kalpasanna, mapantayo iti ibagbagam a secret place. Nasayaat met ta nakariingkan, Romel. Nasakit ti ulok, a. Kasano, ket kasta unay a bartekmo idi rabii, imbag ta nakaawidka pay. Wen ngarud, adu ti nainumko, a. Ket bumangonka ditan a, ta inka agpasada, sayang ti aldaw. Ania ti inlutom a masida? Awan a, ta awan met insangpetmo. Anusam ti agdildil iti asin. Ania? No koma ta nagpalengkeka idi kalman ta nangabakka met iti pallot, di adda koma sidaem ita. Ngem saan met, ta inun-unam ti naghapi-hapi a kaduam dagiti babarkadam. Unay. Saan a bali a, ta naglemmeskayo met iti arak ken pulutan idi rabii. Isu nga uray awan ngarud sidam ita. Ala, bumangonka ketdi ditan, ta inka agpasada. Sayang ti aldaw, kunak manen. Nay, alas 3 laeng iti malem, ngem addaka ditoy nga agil-ilad, Romel. Dakayo met gayam, Nanang. Apay, dika nagpasada iti tricycle, anakko? Nagpasadak itay bigat. Nasakit ti ulok, isu nagawidak itay nalpas ti pangaldaw. Ay, unaykan. Kasano a saan nga agsakit ti ulom, ket dayta met la agin-inum ti ar-aramidem? Ni Nanang met, saan met a. Damagko a nangabakka kano iti pallot idi kalman. Nan, mangtedka man ngarud. Imbag laeng nga igatangko met kadagiti masapsapul idiay balay. Ay, kua, naibus met ti Nanang. Ania? Ay, nag-one day millionaire ka man ngaruden a no kasta. Ha? Sabali manen a tian ti binussogmo, Romel. Sabali manen a tattao ti nairanud iti nangabakam. Addakon, baket. Imbag man ta ammom pay ti nagawid, Romel. Unay kadi, baket, kunta. Agungot manen. Ayan dagiti ubbing, baket? Dika naariwawa. Nakaturogdan gapu iti kauuray kenka. Dika agkarkari kadagiti ubbing no dimo met kabaelan a tungpalen, Romel. Naimasanmi met ti nagsiaten isu. Diak nakaawid, dagus. Ay na, Romel, saan nga umdas a rason dayta. Annakmo ti mangur-uray kenka. Daram ti agtartaray kadagiti uratda. Isu ngarud koma ti rumbeng nga inun-unam, saan ketdi a dagiti babarkadam. Shh! Tengngewanmo. Dika natagari. Amangan no malukag dagiti ubbing. Maturogtan, tanay. Rabiin. Idiayka balkon a maturog. Nia. Diak la kayat a kaidda ti agat-arak. Oh, adtoy ti pungan ken ulesmo. Ne, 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 ne. Idiayka ruar a maturog. Nakapelleska met, baket? Papanam? Naa, ket mapanak agtrabaho, a. Sadino koma ngay ti papanak? Apay, ania't aldaw ita aya? Kuna no Sabado? Dayta ket ti maal-alam iti kaiinummo, ta dimo pay ammon ti aldaw ita. Huwebes pay la gayam. Ay, wen gayam, sika man pay ti mangsukon kadagiti ubbing idiay pagadalan, amangan no ag-overtime-ak ita. Ay, adda papananmi. Mapanka makibasketball inton malmalam idiay kabangibang nga ili. Ket, mas ipangpangrunam kadi ti panagbasketballmo ngem dagiti annakmo? Dumagasakto iti ayan da nanang, ta isunto ti ibaonko a mapan mangsukon kadagiti ubbing. Unayen ti kasta nga ug-ugalim, Romel. Ay, makaumakan a talaga. Ania? Makaammoka man laengen iti biagmo. Sige, ta mapanakon. Maladawakon iti trabahok. Daddy? Daddy? Di met kunam nga intayo agpasiar idiay ili? Madamdama. Iturogko biit. Agay-ayamkayo pay iti kabsatmo. Ngem agpasiartayo ita. Wen ngarud. Promise, Daddy? Wen kunak ngarud. Dagullitka manen. Ala, rummuarkan. Inka pay la agay-ayam. Sige ngarud, Daddy. Basta ha, mapantayo idiay sentro. Wen, rummuarkan ta ni. Madisturbo ti pannaturogko. Baket? Naa. Unay ket alabbasit dagita bibigmon. Ket adda reklamom? Kua. Awan. Ay, baket? Nakapimpintaska met. Maibagay la unay kenka dayta suotmo a bestida. Siempre met, a. Apay, dimon malagip daytoy a bestida? Ket no daytoy ti umuna ken maudi a regalom kaniak. Aya? Umuna ken maudi, kunak. Ngamin, saan metten a napasarunuan a pulos. Ha? Domingo ita, lakay. Agpelleska metten, ta mapantayo makimisa. Kalpasanna, mapantayo met agpasiar kadagiti Ay, kua, baket, ay, inton maminsanton. Adda ngamin pagnami ita, ket. Domingo ita, kunak manen, Romel. Ha? Un-unaem pay koma met ti pamiliam, sakbay dagiti babarkadam. Alan, agrubbuatkan. Nabayagen a didaka nakadua a napan nakimisa. Ay, naimportante ngarud ti lakadmi. Ikarik, kumuyogak kadakayo inton umay a Domingo. Ala, saanka napilitan. Jane! Andre, umaykayon, annakko. Datayo laengen ti mapan makimisa ken agpasiar, ta di met kayat ti amayo ti sumurot. Ay, layus man agyarak no kastoy, babarkada. Ay, kinunayo pay, mga pare. Kasangayko ita, Pards, a. Amangan no adda pabonusmo dita. Total, dakkel met ti nangabakantayo iti basketball. Ania? Kasangaymo ita, Pare Larry? Wen, pare. Kasla na-enjoy no idiay tay secret place nga ag-celebrate. Ha? Ay, wen a. Ngem, mabiit laeng. Kasangaymo, kunam? Wen, kunak la ngaruden. 10 ti Marso ita. Isu ti petsa ti pannakayanakko. Ay, Diyos ke. Unay met a pannakalipatkon, Pards. Ti ania? No 10 ti Marso ita, kasangay ni baket. Isu gayam a pilpilitennak iti a mapan makimisa. Ay, naglukon. Pannakalipatko ketdin. Kasano ngaruden ngay, Pards? Ay, kua, dakay lattan ti mapan idiay secret place. Adtoy, nayonanyonton ti paghappy-happyyo. Agawidak pay. Narigaten. Amangan no ma-outside de Colomboak manen inton rabii. No diak masapa nga agawid. Sapay kasangay ni baketko. Yuhu! Addakon, baket! Happy birthday! Nagpalengkeak! Aglutoak iti paboritom! Jane! Andre! Addakon! Daddy is home! Na, awandan sapay, a. Ay, naka-lock met ti ridaw. Ay, no kasta, dida pay simmangpet. Ay, idiretsokon ti pinalengkek idiay kusina. Kalpasanna, aglutoakton. Iti kasta, addanto kanen dagiti agiinak inton sumangpetda. Ay na, Romel! Romel, anakko! Addaka kadi? Umayak man! Nay, apay, nanang? Kasta unay met ti bannogyo. Ay na, anakko, dinardarasko ti immay ditoy idi nadamagko ti pannakadisgrasia da Mary. Ania? Nadisgrasia da Mary, kunayo? Wen, anakko, dayta ti agwarwaras a damag. Ay na, Diosko, sapay koma ta saan a grabe ti pannakadisgrasiada. Sapay intarayan kano ti nakadungpar. Ha? Sadino ti ayan dagiti agiinak, nanang? Intarayda kanon idiay ospital. Ala, umayka ta mapanta a dagus idiay. Kartingam, Romel. Saan, saan a pudno daytoy, nanang. Saan. Romel, barok. Apay, apay nga isuda pay ti nakapasamakan ti kastoy? No pudno nga adda Dios, ipakitam ngarud ita ti kinabilegmo. Isublim ti biag ti asawa ken annakko. Isublim, Diosko. Romel, anakko, agparbengka koma. Pangngaasim ta dimo sideren ti Dios iti kastoy a napasamak. Adda rason iti amin a banag. Ammok a pannubokna laeng kenka daytoy. Isu a pangngaasim ta dika agriawriaw a kasta, anakko. Pannubok? Awan ti pannupannubok kaniak. Basta isublina ti biag ti asawak ken ti biag dagiti annakko. Isublina, nanang. Isublina. Romel. Isu met la gayam a kasta unay ti panangpilitna kaniak itay bigat a mapan makimisa. Nalipatak a kasangayna ita. Nakasingsingpet ken nakaam-amo ti rupana itay. Ken nakabistida iti puraw. Ta gayam, pammakadanan daydiay. Nagsakit, nanang. Kasla madudong ti pusok. Kasla bumtak ti barukongko iti sakitna. Romel, anakko. Unay metten ti kastoy a napasamak. Naggigiddanda met la ketdin nga innala ti Dios. Nagsakit. Kasla diak kabaelan, nanang. Nalaus ti panagbabawi. Kinuyogko la koma idan a napan nakimisa tapno naprotektarak ida kabayatan ti pannagnada iti kalsada. Agbabawika man, ngem naladawen ti amin, anakko. Awanen ti asawam ken dagiti dua nga annakmo. Basolko, nanang. Basolko ti amin. Awan serserbik nga ama ken asawa. Diak impateg ti pamiliak. Binaybay-ak ida. Basolko, nanang. Ala, husto daytan, anakko. Urnosem ketdin ti bagim. Ta asikasuemon ti pannakayawid dagiti bangkayta. Iti kasta, maikkanda met iti nasayaat a pannakalamay. Agbabawiak man ngem naladawen ti amin. Nagsakit, nagsaem daydi a pasamak. Naggigiddanda met la ketdin a napukaw kaniak. Kasla mapukawko idi ti limbong ti panunotko. Nagadu a no koma ti inam-amirisko idi. Ngem uray ania pay ti aramidek, diakon maisubli pay ti biagda. 10 a tawen ti napalabas manipud idi, ngem agingga ita, agtaltalinaed pay laeng ti saem ken pammabasol iti kaunggak. Pamreyak lattan ti agsangsangit no malagipko ti napasamak. Pimmusay metten dagiti dadakkelko ket agmaymaysaak itan nga agbibiag. Dagiti laengen kakaanakak ti umay mangbisbisita ditoy balay kaniak. Dagiti met babarkadak a pinain-inum, pinakpakan, ken kanayonko a kadua idi iti happy-happy, nagpukawda lattan a kasla asuk. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket sapay koma ta nakaibatiak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayammo, Romel. Kenka, pagayam Romel. Mailuyosak kabayatan ti panangbasa ken panangidramami ditoy padasmo. Mariknak ti sakit, mariknak ti saem a naglabasam, pagayamko. Ngem saan a rumbeng ti panangpabasolmo iti bagim, ngamin, adda rason iti amin a pasamak. Kumararagka iti Dios a Namarsua ket kiddawem ti pammakawanna. Ikkatem ti sakit ti nakem iti puso ken kaunggam ket pakawanem ti bagim. Iti kasta, maka-move on ka. Agbalbaliwka, ket mangabaruananka. Iti kasta, agsubli iti sigud ti gaganaygayam. Patiek a maragsakan ti asawam ken dagiti annakmo iti kasta nga aramidem. Ala kastan, pagayam Romel, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Marife, manipud probinsia ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, maysaak kadagiti makunkuna a NBSB wenno no boyfriend since birth. Adu met dagiti nagar-arem kaniak ngem kasla mabutengak a maki-boyfriend. Agingga a dimteng ni Jomar iti biagko. 2 tawenmi met a nagayan-ayat ken ni Jomar. Naragsakak iti relasionmi. Ti ammok idi ket isun ti lalaki a kagasatko. Isun ti lalaki a makadennak agingga tungpal biagko. Banag a nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Wen gayam, saanak a makigiddan kadakayo nga agawid, friend. Ay, apay ngay? Ah, sukonennaka ni Kevin? Wen, nag-text ngamin itay. Nakunana a dagasennak ditoy office. Okay, fine. Ikaw na ang may boyfriend na may sasakyan. Ah? Sika talaga, bakla. Ay, nanta kami laengen ken ni Marife ti awan tagasukonna. Ngem ania ngay ngarud, ganyan talaga ang single. Di ba, Marife? Ah? Wen ngarud, bakla. Ay, kaanotanto ngata met a maaddaan iti boyfriend. Ah? Dika man, friend. Ket no damagko nga adu kano ti agar-arem kenka. Apay, awan pay kadi napilim kadakuada? Ay na, no aklonen ni Marife diay suitorna. Ay! Siakto laengen ti magmagna. Ay na, kakaasiak met. Ngem sabagay, awan met lugan ni Jomar a pangsukonna kenka no bilang laeng. Daydiay, ano, ubbannaka? Alla daytoy. Dimo man la malaplapdanen ta ngiwatmo, bakla. Ay, nagtalnaka man, amangan no adda makangngeg. Ay, awan problema, uray adda makangngeg. Aklonem ngaminen a ni Jomar. Iti kasta, adda meten mangsuksukon kenka. Ken addanto meten pakilugluganak. Kasdiay! Hay, naimbag pay ken ni Julie. Nasarakanan ti forever na. Sana all, kunak man lattan. Ket adu met ti suitors mo. Adda pay foreigner, sana ya. Ay, true. Aduda, a. Ngem, saanda met a guapo a kas ken ni Jomar a suitor mo. Wes ako type sa kanila. Dika man agpili-pili. Ay na, siempre, piliek a talaga diay guy a deserve na ti pamategko, a. Isu a sika, aklonem ni Jomar. Panagkunak ket nasingpet. Gentleman, ken kangrunaanna, guapo, a. Sika a talaga. Ket pudno met ti ibagbagak. Aklonemon. Ta amangan no saan a makauray ket siak ti armenna. Ay, in 1 minute, datan kunakon. Ania? Ay, sika talaga. Ti la ibagbagam. Mano met a bulan ti napalabas manipud nagdatonak kenka. Ngem agingga ita, diak ammo no adda namnamak kenka, Marife. Jomar. Ngem, saan a parikut dayta kaniak. Ay-ayatenka unay. Isu nga agurayak, agingga't aklonennak. Jomar. Makitak met, ken mariknak a napudnoka kaniak. Isu nga ita, aklonenka. Kayatmo a sawen, datan? Agyamanak unay. Agyamanak ta inaklonmo ti ayatko. Sika ti umuna a boyfriend ko. Ket sapay la koma ta dinakto lukuan. Dinakto paldaangan. Sapay koma ta saan nga agbaliw ti panagayatmo kaniak. Ken sapay la koma ta dinak pagaramidan iti saan a nasayaat. Ikarik, saanto a pulos a mapasamak dayta. Aramidek ti amin tapno saan met nga agbaliw ti panagtalekmo kaniak. Dikanto agbabawi iti panangaklonmo kaniak, Marife. Ikarik dayta. Ngem, kasano gayam ni Hana? Di met imbagakon nga awankamin. Winaswasmin ti relasionmi sakbay ti panagabroadna. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Sikan ti ay-ayatek ita. Ket paneknekak kenka dayta, Marife. Asino diay nangitulod kenka idi rabii? Ni Jomar, nanang. Ay, wen gayam, diak metten naibaga kadakayo. Agayan-ayatkamin ken ni Jomar. Ha? Kinapudnona, dua a bulanen ti napalabas manipud inaklonko. Kasta kadi, anakko. Ay, ket wen a, ngem agurayka. Ni Jomar diay nakunam kaniak idi nga adda kaayan-ayatna a nag-abroad, saan kadi? Wen, nanang, isu, ngem kaayan-ayatna idi daydiay. Sakbay a nag-abroad diay babai, nagwinnaswasda. Ah, kasta. Ala, uray agayan-ayatkayon, dimo liplip-atan ti kanayonko nga ibilbilin kenka, anakko. Nangruna ket itaka laeng a maki-boyfriend. Dimo ipaay amin a panagayatmo iti daydiay a Jomar. Adalem koma pay a naimbag ti husto a kababalinna, anakko. Wen, nanang, awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ay-ayatek ni Jomar, ket ammok a kasta met kaniak. Agyamanak unay iti regalo nga intedmo kaniak, Jomar. Awan aniamanna. Sika ketdi met. Magustuak unay daytoy a kuentas ken earrings. Siguro, nangina daytoy ania. Agyamanak no magustuam. Awan ti nangina kaniak no para iti babai nga ay-ayatek. Ti sumaruno ket daytoy singsing. No umannugotka. Ha? Singsing, kunam? Wen, mariknak nga ay-ayatennak met. Isu a masiguradok a saanka nga agkedked. Ha? Kayatmo a sawen? Agkallaysatan? Wen a, no la ketdi ta umannugotka. Wen a. Asino ngay met ti babai nga agkedked iti dayta? Ania? Agkallaysakayon ken ni Jomar, kunam, friend? Wen, friend. Ay, sana all, friend. Umun-unaka payen nga agkasar ngem iti siak a nabayagen nga adda boyfriend-na. Ngem ita pay laeng, kablaawankan, friend. Congratulations! Nagsapa metten dayta, friend. Ket wen a, sabalinto manen inton aldaw ti kallaysayo. Saanton a congratulations ti ibagak. Ania ngay? More, more kids, kunakton. Ania? Sika talaga. Agpadakayo ken ni bakla. Kasta met laeng ti bagbagana. Nagpintas metten ditoy, Jomar. Siempre, a. Ditoy ti kapipintasan a lugar para iti agayan-ayat a kas kadata. Umayka. Mapanta idiay banda. Napintas ti view idiay. Okay. Okay. Agtugawta ditoy. Wow! Nagpintas nga agpayso ti view, Jomar. Wen met. Kas met laeng ti kinapintas ti nobiak a dandanin agbalin nga asawak. Sika talaga. Ket wen met, saan ketdin? Agyamanak unay, Jomar. Napaneknekakon a talaga nga ay-ayatennak. Kurang pay dagitoy, Marife. Makitam ken mariknamton ti pudpudno a panagayatko inton agkallaysatan. Matungpalton dayta iti kabiitan a panawen. Okay kadi kenka no ditoytan a maturog ita a rabii? Malem ngaminen. Amangan no awan maabutanta ita a bus nga agturong idiay Isabela. Masapata latta inton bigat. Wen a, awan parikut iti dayta. Okay laeng, basta kaduaka. Sige ngarud. Enjoyenta ti agpasiar, Marife. Ay na, nasayaat a simrekka ita, friend. Wen a. Apay nga awanka idi Biyernes? Dika pay nagte-text wenno ag-chat no sadino ti napanam, no agang-angeska pay wenno ania. Awan ngamin signal iti napananmi ken ni Jomar, bakla. Ay, no kasta, nag-date kayo manen ken ni Jomar? Wen, nag-date kami. Isu a saanak a simrek idi Biyernes. Sana all kunamon. Ammok met laeng nga isu ti isungbatmo. Ay, no. Saan a sana all ti ibagak. Ah? Ania ngay ngarud? Mag-ingatka sa boyfriend mong babaero. Ania? Ammom metten kaniak, nalaingak nga agimbestiga. Isu a maam-ammoak dagiti saan a rumbeng a maammoan. Ania kadin dayta nga ibagbagam, friend? Ay, diak pay kayat nga ibaga ita. Kayatko pay a paneknekan no pudno ti mangmangngegko. Ibagakto met la kenka. Apay ngata a kasdiay ti ibagbaga ni bakla idi kalman kaniak, friend? Ha? Pampanunotek ngamin no apay a kasdiay metten ti imbagana. Diay kadi naibagana kenka a paneknekanna pay nga umuna? Wen, friend. Kastonay, nakitana kano ni Jomar idiay ili idi naminsan a kalman. Adda kano kaduana a babai. Ania? Isu ti nakunana kaniak, friend. Ket no saan kano nga agbiddut, isu daydiay tay babai nga ex-girlfriend-na. Diay ngay nag-abroad. Kasla Hana, kunana idi kalman. Ania? Agkaduakami met ken ni Jomar idi Biyernes ken Sabado, ket Lunes ita. Domingo idi kalman. Kayatna a sawen, nagkaduada idi kalman. No saan a nagbiddut ni bakla iti nakitana. Ania? Itayka pay a palpaliiwen, anakko. Kasla saanka a makaidna. Ay, nanang. Oh, apay, adda kadi parikutmo? Ibagam kaniak, anakko. Diak ngamin makontak ti cellphone ni Jomar. Mano metten nga aldaw. Ania? Madanaganak, Nanang. Diak ammo no ania ti aramidek. Nangruna idi nadamagko a nakasublin ditoy Pilipinas diay ex-girlfriend-na. Ken adda nakaibaga kaniak, nakitada ida a nagkuyog idiay ili. Ania? Diak kayat a patien. Gapu ta adda panagtalekko kenkuana a saannak a lukuen. Ngem, Nanang. Oh, apay ngay agsangitka metten, anakko? Sabali ti agparparikna kaniak. Diak ammo no ania ti aramidek. Diak kayat a panunoten a luklukuennak ni Jomar. Ngem dayta ti agparparikna kaniak, Nanang. Napanka kadi idiay balay a pagab-abangan ni Jomar? Wen, friend. Ngem sigun iti landlady a nakasaritak, idi naminsan pay a lawas a pimmanawen ni Jomar idiay. Ania? Ken maysa, napanak idiay pagtrabtrabahuanna. Nakunada kaniak a nag-resignen. Ah? How come? No saanak nga agbiddut, nagawid idiay lugarda. Pampanunotek a mapanak idiay lugarda. Kayatko la koma a makasarita. Uy, agsangitka metten. No kaano a nagplanokami para iti kallaysami, isu met ti panangrugi ti pannubok kadakami. Diak ammo no ania ti aramidek. Gapu ta pulos met a diak nakasarsarita ni Jomar. Manon a lawas, diak ammo no ania ti rason no apay a naaramidna kaniak ti kastoy. Ay na, anakko, pangngaasim kadi. Manganka. Awan ganasko a mangan, Nanang. Mangankay lattan. Manganakto lattan no mabisinak. Ay, saanmo koma a baybay-an ti bagim, anakko. Kitaem man dayta langam. Nagdakkelen ti nagbaliwan ti pammagim. Kimmuttongka. Nanang. Ken maysa, nagunegen dagita matam. Ammok nga agparparikutka gapu iti agdama a situasionmo. Ngem saanmo koma met a baybay-an ti bagim. Nanang. Saan a ni Jomar ti makagapu tapno baybay-am ti bagim a kasta. Ad-adda ketdi nga ipateg ken ayatem ti bagim, anakko. Pagyamanam ketdi, ta nakitam ti kasdiay nga ugalina, ita ta saankayo pay a nagkasar. Ngem, Nanang. Ipategmo ti bagim. Saan a sika ti napukawan, no di ket ni Jomar. Ay na, pudno ti imbaga ti inam, friend. Friend? Saan a sika ti napukawan, no di ket ni Jomar. Aklonem lattan a saan a dakayo ti para iti tunggal maysa. Uray ania ti aramidek, diak maliwliwan ti bagik, Julie. Ay-ayatek unay ni Jomar. Isu ti damo nga inayat ken impategko. Ammok dayta, friend. Ngem no talaga a napudno kenka ni Jomar, saannaka koma a basta lattan pinanawan. Isu a saankan a mangnamnama nga agsubli pay ni Jomar kenka. Gapu ta ti napudno a lalaki, awan ti ilimedna kenka. Ania? Mapanka a talaga idiay lugar da Jomar? Wen, friend. Kayatko la nga ammoen no apay a naaramidna kaniak ti kastoy. Ay na, dayta nga inaramidna kenka, friend, pakakitaan a saan a napudno kenka. Friend. Mapanka idiay lugarda? For what? For closure? Ay na! Ti lalaki a kas kenkuana, saanen a nasken pay dayta closure, closure dita. Move on! Lipatemon daydiay a lalaki. Pangaasim, friend. Kitaem ta langam, o. Nagbalinkan a kasla haggard. Urnosem man ta bagim. You deserve better, kunak manen. Apay? Saanka kadi a sumrek ita, anakko? Ah, kua, nanang, saan. Ta apay, ania ti aramidem? Wenno sadino ti papanam ta saanka a sumrek? Agbiaheak, nanang. Mapanak idiay ayan da Jomar. Kayatko a makasarita. Ania? Dikay madanagan, nanang. Kabaelak ti mapan nga uray sisiak laeng. Ay na, anakko. Husto koman. Aniaka metten? Isagsagmakmo laeng ti bagim iti kasta nga ar-aramidem. Ngem, nanang. Saannaka nga ay-ayaten ni Jomar. Isu a pangngaasim. Husto koman dayta nga ar-aramidem. Mairamraman payen ti trabahom gapu laeng iti dayta. Naimbag nga orasyo, Tata. Kasta met kenka, balasangko. Ania ti masapulmo? Saludsodek la koma no am-ammoyo ni Jomar. Sigun iti baket nga adda tersenana a nagsaludsodak, ditoy kano ti balayda. Ay, wen, balasangko. Siak ti ama ni Jomar. Apay kadi? Ania ti masapulmo kenkuana? Kayatko la koma a makasarita. Ay, adda met napananda iti kaayan-ayatna. Madamdamada pay siguro a sumangpet, balasangko. Ha? Kaayan-ayat? Wen. Nakunana itay kaniak a kuyogenna ni Hana a mapan agpa-check up idiay ili. Ay, masikog ngamin. Ania? Umunegka pay, balasangko, ta mangisaganaak iti merienda. Kabayatan ti panangur-uraymo kadakuada. Apay nga immayka pay la ditoy, Marife? Ania? Saludsodannak no apay nga immayak ditoy. Ania a klase dayta a saludsod? Ania? Awananka iti bain. Dimo inikkan pateg ti kinapudnok kenka. Pakawanennak koma. Ammok, nasaktak unay ti riknam. Ay-ayatenka. Ngem manipud nagsubli ni Hana ditoy Pilipinas, nagsubli ti sigud a panagayatko kenkuana. Awananka iti bain! No kasta met laeng, imbagam koma kaniak idi damo pay laeng nga adda latta panagayatmo kenkuana. Ha? Iti kasta, saanak a nangnamnama kenka. Pinanawannak a kasla awan aniamanna. Nagplanota nga agkallaysa. Nangnamnamaak, ngem kastoy gayam ti aramidem kaniak. Kas iti nakunak, pakawanennak koma. Aklonenta, saan a data ti naikari ti tunggal maysa. Ay-ayatek unay ni Hana. Ket diak kabaelan a mapukaw iti biagko. Ania? Ay, imbagak met ngamin kenka nga uray dikan mapmapan. Naimbag koma met no imbagam kaniak ta adda kaduam a napan. Saanen, friend. Diak met kayat a maisturboka. Ti napateg, nakasaritakon ni Jomar. Lipatemon daydiay. Kas iti kanayonmi nga ibaga kenka. Aniaka met. Saan a maikari ti lalaki a kas kenkuana iti panagayatmo. Ag-move on kan. Saan man a daydiay a lalaki ti makagapu tapno kastam lattan? Wen, friend. Ammok a narigat ti manglipat iti maysa a tao. Nangruna no inayat ken impategmo iti napudno. Ngem, ammok, kabaelam dayta. Carry mo yan. Narigat a talaga, friend. Ngem aramidek ti amin. Mailiwliwagko laeng ti bagik. Ammok a dumtengto ti aldaw. Malipatakton a mamimpinsan ni Jomar. Nagsakit ti inaramid ti kaayan-ayatko kaniak, Miss F. Ni Jomar ti makuna a first love ko. Isu a kasta unay ti sakit ti nakemko gapu iti pananglukona kaniak. Nagrigat nga aklonen. Ngem idi agangay, babaen iti panangliwliwa dagiti gagayyemko, nangruna iti pamiliak, inaklonkon a saan a dakami ti para iti tunggal maysa. Agingga laengen ditoy, Miss F, ket pagyamanak unay ti inka panangyurnos para iti pannakaidrama toy suratko. Toy pagayammo, Marife. Kenka, pagayam Marife. Adda dagiti tattao a dumteng iti biagtayo. Adda mangparagsak ken adda met mangpasakit iti rikna. Adda dagiti mangipaay iti saem, ngem mangibati met iti adal kadatayo. Sapay koma ta masarakamto ti lalaki nga agayat kenka iti napudno ken mangitungpalto kenka iti altar. Ala kastan, pagayam Marife, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Maminsan pay, pagyamananmi manen ti inkay panagdengngeg. Toy pagayamyo, Freya Simsim, a mangak-akem kas Miss F, ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.